We have not been given the spirit of fear, but of sound mind and wisdom. We are empowered and filled with the Holy Spirit. Let every gift of the Spirit be activated. And that is declared that we are not slaves of fear, Happy Sunday, SFCA! Praise God! We are here once again to celebrate the faithfulness and the goodness of our Lord. Amen! Amen! Palakpakan naton hi Lord! Amen! Hallelujah, mga bugto. It's always been a joy and an excitement, ano, nga magkaurupod kita pagdayaw han buhi nga Dios. Pwede ba nimo i-greet an imo sapit yana nga yakna, "Good morning. Kahuhusay mo, bugto, ngan kagagwapo mo." Amen. Praise God. Hallelujah. We are all excited to experience the presence of God today. Amen. Amen, mga bugto. It's a new day. And it's a day to celebrate gaano kaupay an Dios. Amen? I know we've been through a lot throughout the week. Damo an nangyayari, damo an aton mga nai-experience. But because of the presence of our God in our lives, it changes everything. Amen? Amen. Kaya no matter what, we keep coming back here because we have God. And so as we start, mga bugto, let us welcome everyone by singing, "I Love You with the Love of the Lord." Let's all stand, everyone. Hallelujah. Praise God. Ngan today, dapat may-ada ka bag-o nga sangkay mga makilala. Ayaw pag-inukod dida ha imo place. Gawas-gawas kita. Bisan masuot na aton lugar. I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Ooh, I love you with the love. I-welcome tanan. I-hug. I-shake hands. Pakianhi niya ngaran kon di ka nakilala. Ayan. Of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love. Yes, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Hallelujah. It's so good to be in the house of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Right now, mga bugto, I invite you to make this place where you're standing as your personal altar. And make it a point today, not just to sing, and not just to dance, but to be in the Spirit of God, to offer our praises and our worship. Let us first make sure that our hearts are right before God. There are so many wonderful places in the world. But you know what, mga bugto? There's only one place where God wants to dwell. And that is your heart. That is our heart. So let us prepare our heart for God to dwell in it. Let us open up our hearts and let us welcome Him. And the heart is ready to receive God. Bugto, it's not the perfect heart. Diri po an clean heart, but an heart nga may humility. An heart nga willing mag-admit that we need God. An heart nga diri nagpe-pretend. An heart nga open. Right now, Amo po ba iton aton kasingkasing? You don't have to be perfect yet. You just have to admit that you need God, that we need Jesus. We need Him. And as we encounter His presence today, mga bugto, we may not be perfect, but the love of God is perfect. Last week, I have this journal in my notebook. The title of this journal was The Extravagant Love of the Sinner. It hit me deeper because the realization was just so amazing. I have never realized that those who really love Jesus and gave their lives to Jesus are the ones who truly realized how big, how deep their sin was before the Lord. In Luke 7, we meet a woman known only by her reputation as an immoral woman, a sinner. And the society labeled her by her failures, by her sins. But Jesus saw beyond her past. She came carrying shame, guilt, and the weight of a life that could never be made right by her own efforts. But you know what? She encountered a love greater than her sin. Mga bugto, I know we fight many battles in life. But the greatest battle we face is the battle against sin. It is a battle we could never win by our own. But God's love proved greater than our deepest failures. Because at the cross of Jesus, sin was conquered once for all time. Shame was covered, guilt was washed away, and what was broken was not merely repaired. Bugto, it was restored. It was made new. And this is amazing. Those who truly realize that, those who receive this forgiveness cannot remain unchanged. Because like the woman in this story, she responded with overflowing gratitude, an extravagant worship, and wholehearted love, that she poured out her costly perfume because she had first received something far more precious, that is the perfect love of Jesus. You know what, bugto? Waray words nga gumawas ha iya baba. But her tears became worship. Her tears became worship. Mahamot nga pagdayaw ngada ha Ginoo. And her surrender became her testimony. And you know what? Her past no longer defined her because of the overflowing grace. Her story was rewritten. Kaya bugto, as we come to this morning, diri man siguro tanan nga battle ma-overcome dayon naton. But we have this victory against sin. Not because of what we have done, not because of our sacrifices, not because we are worthy, but because of the perfect love of Jesus. Maybe right now, diri mo kailangan an applause han tawo, an acceptance han tawo. Maybe right now, what you need is the love of God. Because there is a battle nga kailangan mo nga ma-win ha imo kasingkasing, that only His love. Only His love can do that, mga bugto. It is His extravagant love that transforms sinners into worshipers, the guilty into forgiven, and the broken into restored. Bugto, we love because He first loved us. So right now, let our gratitude overflow. If you receive the love of God, if you have been forgiven, right now, tell God how grateful you are because of His love, because of His faithfulness. Hallelujah. Come on, church. Father, thank you, Jesus. The perfect love of Jesus. Thank you, Jesus. Better than I ever consider. Your forgiveness heals the depths of my being. This is where I find acceptance, no exceptions, undeniably free. After all I've seen, it's so clear to me. Without the love of Jesus, I don't know where I would be. Overwhelming grace covers all my days. The perfect love of Jesus. It's everything. It's your perfect love. I don't have to strive for perfection. In your presence, I have all that I need. You sit with me in all of my questions, and you listen. Oh, you're patient with me. After all I've seen, it's so clear to me. Without the love of Jesus, I don't know where I would be. Overwhelming grace covers all my days. The perfect love of Jesus is everything. After all I've seen, it's so clear to me. Without the love of Jesus, I don't know where I would be. Overwhelming grace covers all my days. The perfect love of Jesus is everything to me. It's everything to me. I'm loved, I'm chosen, your arms wide open. I could never mess it up. I could never mess it up. I'm loved, I'm chosen, your arms wide open. I could never mess it up. I could never mess it up. Let's declare this. This is who I am because of the perfect love of Jesus. Oh. I could never mess it up. I'm loved, I'm chosen, your arms wide open. It's so clear to me. Without the love of Jesus, I don't know where I would be. Overwhelming grace covers all my days. The perfect love of Jesus is everything to me. The perfect love, the perfect love of Jesus is everything to me. Yes, Jesus. This is our greatest testimony, Lord. This is the message that everyone should hear. This is what we need to know and understand, Lord. That your perfect love washes away all our guilt, all our sin, all our failures. And no one is exempted, Jesus. We are undeniably free in your love, in your sacrifice, Jesus. This is the testimony that we bear. We have been forgiven. We have been set free. We have been restored. We have been changed. And we have the right standing before you, God. We are no longer slave. We are a child of God. And we cannot imagine another day without you. We cannot imagine another year without you, Father. Your grace is overwhelming. We are not worthy. We are not invited. And yet, you still love us. You have forgiven us. You made a way to reach us, oh God. You pursue us, a sinner. So unworthy. Lord, such a perfect love. A love that's greater than our pain, greater than our sin, greater than our failures. Oh God, this love is so great, so powerful, it's so relentless. It reaches down to our bone, to our deepest failures, to our secret sin. Oh Jesus, we melt in your presence as we realize, oh God, how deep, how powerful your love towards us. You won our hearts, Lord. You have captivated our hearts, Jesus. Oh, oh, I'm loved, I'm chosen, your arms wide open. I could never mess it up. I could never mess it up. I'm loved, I'm chosen, your arms wide open. I could never mess it up. I could never mess it up. After all I've said, it's so clear to me. Without the love of Jesus, I don't know where I would be. Overwhelming grace covered all my days. The perfect love of Jesus is everything to me. Oh, come on, church, let's give God our highest worship. Oh, Jesus. Hallelujah. Thank you, God. Lord, today, you will hear the praises and the worship of those who have been set free. Diri kami mag-worship ha imo, Lord, nga in chain. In chain. Diri kami mag-worship ha imo, Lord God, nga puro amon kasingkasing hin doubt, hin fear. Because we have been set free, we have been redeemed. Lord, your presence is within us, Jesus Christ, in this place. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. And your presence is in this place, oh God. Thank you, you, Jesus. Thank you, Lord. Father God, receive our praises today as we worship you with all our hearts, with all our strength, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Remain in His presence, mga bugto. We are indeed loved by the Lord. Hallelujah. To this God that we are serving, church. And what an amazing day, an awesome day to step into this place, in His holy ground, to once again proclaim the goodness of glorious King and King and Lord of Lords that we are serving. This is a place where we are going to offer our life and ourselves to our God. And who else would we want to serve? Who else would we want to exalt? There is no other name but the name of Jesus Christ. Come on, church, let's exalt the name of the Lord our God. Hallelujah. And let us all together declare Psalms 108 and verse 6 to 16. The Lord is on my side. I will not fear. What can man do to me? The Lord is on my side as my helper. I shall look triumph on those who hate me. It is better to take refuge in the Lord than to trust in man. It is better to take refuge in the Lord than to trust in princes. All nations surrounded me. In the name of the Lord, I cut them off. They surrounded me, surrounded me on every side. In the name of the Lord, I cut them off. They surrounded me like bees. They went out like fire among thorns. In the name of the Lord, I cut them off. I was pushed hard so that I was falling, but the Lord helped me. The Lord is my strength and my song. He has become my salvation. Glad songs of salvation are in the tents of the righteous. The right hand of the Lord does valiantly. The right hand of the Lord exalts. The right hand of the Lord does valiantly. Hallelujah! Amen. This is Jesus. This is our God that we are serving. And this right now, mga bugto, let's raise our hallelujahs to God. Let's proclaim how good this God that we serve. Oh! Kasama natin ang Diyos. Sabay-sabay po nating awitin. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako matatakot. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Woo! Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man man ako sa apoy, di ako masusunog, kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa, kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Purihin ang Diyos! Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laat. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang pagsama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti. Mabuti ka, O Diyos! Pagkat ikaw ay mabuti. Ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang, sapat na. Yes! Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ngang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na, at higit pa. Oh, oh. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laat. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka. Di matitinag, di matitinag sa pagsubok, ang pagsama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti. Isigaw mo! Pagkat ikaw ay mabuti. Ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang. Sapat na. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ngang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. Ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana. Hallelujah! Sapat na! Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat. Wala na ngang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na, at higit pa. Wala na ngang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na, at higit pa. Wala na ngang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na, at higit pa. Salamat, O Diyos! Hallelujah! Ika'y sapat at higit pa! Jesus! Hallelujah! Let's continue to proclaim the goodness of our God in this place. Can we just put our hands together and raise a hallelujah to this God? We're bringing the shouts of joy to our King, our strength, our song, and our salvation. Oh, we raise hearts to you, Lord. Come on, church. Let's sing. Oh, raise a hallelujah. Oh, let's proclaim God. Oh. raise a hallelujah in the presence of my enemies. Come on and sing. I'll raise a hallelujah louder than the unbelief. I'll raise a hallelujah. My weapon is a melody. Jesus. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Raise a hallelujah with everything inside of me. Oh, raise me. Oh, raise a hallelujah. I will watch the darkness flee. I raise a hallelujah in the middle of the misery, in the middle of the mystery. Raise it. I raise a hallelujah. Oh, fear, fear has no power. Fear lost your hold on me. I'm gonna sing. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Then we sing a little louder over fear. We sing a little louder over doubt. We sing a little louder over the mountains, over anxiety and worries. We sing when I cannot see, over sickness and pain, over every stronghold, until freedom comes. Come on, let's shout. Sing a little louder. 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 Raise your voices. Now sing a little louder. Sing a little louder in the presence of my enemies. Sing a little louder, louder than the unbelief. Sing a little louder. My weapon is a melody. Sing a little louder. Heaven comes to fight for me. Sing a little louder in the presence of my enemies. Sing a little louder. Go louder. Sing a little louder. My weapon is a melody. Sing a little louder. Comes to fight for me. Sing a little louder. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises, Jesus. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. silence in this place. Raise a hallelujah. Faith is rising, faith is rising. Raise a hallelujah. Hallelujah! Jesus, you go before us and you win the battle for us, God. Today is our battle cry because the battle belongs to you. Come on, church. We claim it today. When all I see is a battle, you see my victory. When all I see is a mountain, you see the mountain move. We see the mountain move right now, Lord. And as I walk through the shadow, your love surrounds me. Oh, there's nothing to fear now, for I am safe. All together, let's claim this. Oh, so when I fight, I fight on my knees. Yes. Oh God, the battle belongs to you, and every fear I lay at your feet. I'll sing through the night. Oh God, the battle belongs to you. Oh. And if you are for me, who can be against me? For Jesus, there's nothing impossible for you. When all I see are the ashes, you see the beauty. Oh, we thank you, God. We thank you, Lord. When all I see is a cross, God, you see the empty tomb. So when I fight, I fight on my knees with my hands. Oh, God, the battle belongs to you, and every fear I lay at your feet. I'll sing through the night. Oh, God, the battle belongs to you. Oh, God, the battle belongs to you. Oh, oh. For when I am weak, you give me strength, Lord. And today we're gonna see the deliverance of God. We're gonna see your salvation, Lord. You win every battle. Oh. Almighty fortress, you go before us. Nothing can stand against the power of our. You shine in the shadow. You win every battle. Nothing can stand against the power. Oh, almighty fortress, you go before us. Nothing can stand against the power. Hallelujah. You shine in the shadow. You win every battle. Nothing can stand against. Oh, almighty, an almighty fortress, you go before us. Nothing can stand against the power of our. Oh, you shine in the shadow. You win every battle. of revival, pour it out, pour it out. Oh God of revival, pour it out, pour it out. Oh God of revival, pour it out, pour it out, pour it out. Hallelujah. Oh, Jesus, you are lifted in this place, oh God. Oh, Lord, you go before us. You go behind us, oh God. And as we remember that you fight our battle, God, we will also remember that the glory belongs to you alone, Jesus. You are the victor of our lives. You are crowned. You are crowned in the highest thrones of heaven. You are crowned, God. Jesus, all glory and honor and praises belongs to you, Lord. Come on, church, clap your hands to our King who fights all the battles we cannot win on ourselves. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Father God in heaven, our great God, our Lord and Savior, God, continue to awaken us this morning, your people, O God. Lord, this is always a privilege to be here in this place once again, O God. This is always a privilege, Lord, to hear your word once again, O God. Lord, as we listen to your word, O God, please give us an open heart, Lord, and attentive ears, Lord, this morning. We know, God, nga maaram ka, Lord, han mga battles that we are facing, O God. We know, Lord God, nga maaram ka han mga test, Lord God, ha amon that seems too heavy for us to bear. And Lord, maaram ka han mga moments namon that seems or we feel like giving up already, O God. Pero Lord, we know today that you are going to speak through your word, O God. Teach us, Lord, how we are going to rise above our setbacks, Lord. Teach us to obey your instructions, O God, and teach us, Lord God, to step, Lord God, into the victory that you have already prepared for us. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Salamat, Ginoo, ikaw an mamuhat, Lord God. There is no test greater than you, O God, because you are greater than anything else we have in this world, O God. Salamat, Lord. We glorify and we honor you. We exalt your name, Lord God. Be the center, Lord. Hide me at your presence back. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. Amen. Happy Sunday, mga kabugtoan, and to our online viewers. It is so good to be in the house of the Lord again. Amen ba? Amen. Sige, find your comfortable seats, ano? Amen. So to our online viewers, happy Sunday gihapon ha iyo. Amen. You know what, mga bugto? You have made the best decision today. Na-agree ba kamo that you have made the best decision today? Coming here? Hala, guti la. Okay, an mga diri nato. Aw, diri balitaw, you have made the best decision. Sige, anay. You know what, mga bugto? Year 2003, Iloilo. May-ada usa nga 20-year-old. He is a college dropout, pero business-minded hiya nga tawo. One time, nagtitinukdaw hiya hin usa nga place, usa nga corner, ano, guti nga space, makipot nga pwesto, siguro mga around, na ako nabasa, mga around kuno 20 square meter la nga kahaluag nga place. And ini nga lalaki, mga bugto, Waray hiya massive nga capital. Business-minded hiya, but he has no massive capital. Waray hiya mga corporate backers. Ngan waray hiya maupay nga track record. But he started hin usa nga kaunan didto ha ira lugar, didto ha Iloilo. One time, nagkamay-ada hiya hin idea, an iya kaunan, nga magbabaligya hiya hin inihaw nga manok. Siya niya naisip, magbabaligya hiya hin inihaw nga manok. Tapos, naisip niya nga pag-isan ito niya han pagkaon nga at that time, i-imagine naton, 2003, ano? At that time, diri pa sugad kauso, ngan diri pa hiya sugad ka ginhihimo or nababatian. Amo ito hiya bugto an unli rice. Di ba, diri parehas yana nga biskan diin nga mga silogan. "Unli rice po kamo, ma-plus 20 la kamo." Di ba? Tapos asya na ito aton karuyag, unli rice kay para bundak. But almost immediately, mga kabugtoan, the tests to his business started crashing in. Nagtitikang pa la hiya, grabe dayon an mga test ha iya. And an mga test ha iya, mga bugto, una is, gintinawaan hiya han mga supplier. Kay ginyayaknan hiya nga, "Sus, ito nga iya business, magko-close dayon ito." Gintitinawaan hiya, kay para ira bagan diri man niya something nga innovative. Di ba? And at that time, the place, an ira lugar was surrounded by many giant mga fast foods or mga restaurants nga nagdo-dominate didton market. And another thing, an pinakamatindi niya nagin atubang nga problem is, hito nga mga time, nagkamay-ada hin severe national rice shortage crisis. So, can you imagine, mga bugto, an imo atake han imo business, unli rice. Pero nagkamay-ada national, ha, national rice shortage crisis. So, di ba, grabe, maabat mo talaga nga, "Magsa-succeed pa ba ini? Kay crisis naman an akon kuan." Kumbaga, iya pinaka, an niche niya dida. Pero, mga bugto, grabe an iya pagpadayon. So many people, damo nagla-laugh ha iya, ginyayaknan hiya nga, "Igsara na la ito nga imo kaunan, waray na, diri na ito mapatok." Pero bugto, biskan grabe an test ha iya, maaram kamo, waray hiya nag-back down. He exercised discipline and focus. Ginpasagdan la niya an mga ginyayaknan han iba. An iya ginbuhat, personally, nakig-negotiate hiya ha mga local farmers didto ha Iloilo para ig-secure niya an rice supply directly tipakada iya. Kay gintataw-an man la hiya han mga supplier. So, didto na la hiya han mga local farmers nagdiretso. He worked tirelessly, mga bugto. Gingul-an talaga niya para ig-standardize niya ito nga iya recipe. Serving customers with passion. And bugto, you know what he chose? He chose to give and be his best in facing hito nga iya test. Ngan maaram kamo, bugto, ano an nangyari tungod hito iya response? An iya small nga space didto ha ira lugar, ha Iloilo, it grew into hundreds of branches nationwide, eventually selling billions of pesos. Nakilala kamo iya, bugto? Hiya hi A. Josh Mojica. An siya ito hiya, bugto. Wow. Yan. Hiya hi Edgar Injap Sia the Second. Hin-o it iya? Oo. Maaram kamo, bugto, kon hin-o ito hiya? Hiya an founder. Hiya an founder han ano man? Mali. Aw, diri mali ito, bugto. Ungod na. Bugto, hiya an founder han. Bagan mas naasar, bagan naasar man kami mo, kuya. Hiya an founder han Mang Inasal. Tara, kaon kita didto. Bugto, you know what? In life, tanan kita maatubang han tests. Na-agree kamo? Or bangin ngani, bugto, diri la maatubang, naatubang na gud. Di ba? Kuya, adi naatubang na, gusto ko na ngani tumalikod. Di ba? Naatubang na gud, di ba? Ngan, damo la, bugto, an klase han test. May-ada mga test about ha health. Maybe may ginaatubang ka yana nga test about related ha health or related ha imo finances or maybe families or relationships. Maybe ha imo pag-eskwela, may test ka yana. Or maybe bugto, ha imo spiritual walk. Amen ba? Tanan ba kita naka-experience na han test? Amen. Tanan ba kita natuod nga makaka-experience kita hin mga tests of lives? Amen. Very common ito ha aton, ano? Pero you know what, mga bugto? Remember this. God does not send tests to destroy us. He uses tests to refine us. Amen? Again, bugto, tests are not meant to destroy us. They are meant to refine the best in us. Because there is something the best in you that God wants nga maigawas, that God wants to create. Kaya sometimes God has to use the tests of life para ito gumawas, para magin sugad ka iton. Kaya bugto, if today you are facing a test, diri ko ikaw ig-encourage nga laban la. Di ba? Permi ta nababatian, laban la. Instead, bugto, I want to encourage you to give and be your best habang nalaban ka. Kay magkaiba ito, bugto, magkaiba nalaban ka la, pero pwede ka, you are just going with the flow, di ba? But I want to encourage you to always give and be your best habang nalaban ka. Kasi you know what, mga bugto? By being your best, by giving or being your best, like kan Edgar Injap Sia the Second, you will definitely beat your tests. Hawak mo ang beat. Ngan today, mga bugto, this is what we'll be talking about with our theme. Beating your test by being your best. Na ano? So, today, bugto, we will be looking at Joshua chapter 8. And we will learn how the Israel recovered from a crushing defeat and learned the secret to beating your test by being your best. Ngan, didi liwat naton, bugto, madi-discover, paano ba kita nagiging best version of ourselves? Gusto ba ito niyo? Do you want to know kung paano maging best version of yourself? Are you excited about that, mga bugto? Amen. So, sige daw. Let's read. Or hilabay na naton passage yana. Ala, good. Darudagko ngayan niya. Didi ha front. Okay, basahon naton. Sige, pero I believe may Bible kita ngatanan, di ba? Tawid. Go. Basahon naton, bugto. By the way, an akon version is NLT. Then the Lord said to Joshua, "Do not be afraid or discouraged. Take all your fighting men and attack Ai, for I have given you the king of Ai, his people, his town, and his land. You will destroy them as you destroyed Jericho and its king. But this time, you may keep the plunder and the livestock for yourselves. Set an ambush behind the town." So Joshua and all fighting men set out to attack Ai. Joshua chose 30,000 of the best warriors and sent them out at night with these orders: "Hide in ambush close behind the town and be ready for action. When our main army attacks, the men of Ai will come out to fight as they did before, and we will run away from them. We will let them chase us until we have drawn them away from the town. For they will say, 'The Israelites are running away from us as they did before.' Then, while we are running kuno from them," habang nadalagan kita, "you will jump up from ambush and take possession of the town. For the Lord your God will give it to you. Set the town on fire as the Lord has commanded you. Have your orders." So, amo ini, bugto, an pinaka-tactic nira. So, may-ada anay usa, gin-divide into two, okay? Ito nga mga men or ito nga mga warriors ngan an una nga grupo, hira anay an bagan mapatubong, iga-attack na nira an Ai. Pero mag-a-appear hira nga nahadlok. So, madalagan kuno hira para sibuon hira. Okay? Pero pagsibo, an usa nga grupo, nakapwesto didi hin kaluyo. Okay? Para magets naton, ano, kay bangin very kuan didi, very complex. Tapos, iga-ambush nira an place nga ginbayaan han mga taga-Ai. Kay an mga Ai, sumibo naman hira di nga usa nga grupo. So, ira iga-ambush, susunugon nira tanan. So, pagtalikod nira, waray na hira babalikan. So, an mangyayari, mako-corner na hira kay duha na nga grupo an nakapagitan ha ira. Parang sugad iton plano. Okay? So, they left and went to the place of ambush between Bethel, so kumadto hira. But Joshua remained among the people in the camp that night. So early in the next morning, Joshua roused his men and started toward Ai, accompanied by the elders of Israel. So gin-apply nira tanan na gin-command ni Joshua, which is tikang kan Lord. All the fighting men who were with Joshua marched in front of the town and camped on the north side of Ai, with a valley between them and the town. That night, Joshua sent, siya na, 5,000. Okay? 5,000 men to lie in ambush. Hira an mag-a-ambush, an 5,000. So, kon 30,000 hira, pira man an mag-uuna? 25,000, di ba? So, okay, get your calculator. So, Bethel and Ai on the west side of the town. So, they stationed the main army north of the town and the ambush west of the town. So, Joshua himself spent that night in the valley. When the king of Ai saw, nakita na, an king of Ai, nakita na niya nga may mga Israelites. Iya dayon ginpalaksi an iya mga army. Gin-attack an Israel overlooking Jordan Valley. So, pagkita han king, "Uy, adi na an mga Israel. Sige, atakon na ito naton." Kasi an previous nga laban, daog an Ai, perdi an Israel. So, an thinking yana han mga taga-Ai is nasiring hira nga, "Sus, madali la ini perdihon." Okay? Kuan hira, parang nagsusumiklab an ira kuan, damdamin nga perdihon otro an taga-Israel. But they didn't realize there was an ambush behind the town. So, amo iton waray nira ka-realize. So, Joshua and the Israelite army fled toward wilderness, nagpasibo hira, as though they were badly beaten. Grabe. Perdi na kami, perdi, sibo hira, ginsibo. Oh, tapos, an mga kuan naman, mga taga-Ai naman, mga uto-uto liwat, sibo liwat hira, kunwari, daugan na hira, di ba? The men in the town were called out to chase after them. In this way, they were lured away from the town. There was not a man left in Ai. So, an ira pinakakampo, waray may nasalin, tanan sumibo. Okay, tanan sumibo. Who did not chase after the Israelites, and the town was left wide open. So, waray na tawo an ira town. Town of AI. Town of Ai. May AI na ngay-an una, no? Then, naano na hi Lord? Ito na, ginsugo na niya hi Joshua. Hi Joshua, nakaposition la hiya han usa nga hill. Adto hiya han igbaw, and then, asya in kumanda iya, "Point the spear in your hand toward Ai." So, niya pinakakuan, papa, kon hain an mga taga-Ai. Okay? "For I will hand the town over to you." So, ginhimo ito ni Joshua. Ngan, as soon as Joshua give the signal, na-follow an iya mga ginko-command, an iya mga people. Okay? So, they quickly captured it and set it on fire. So, when the men of Ai looked behind, pagkita han mga taga-Ai, hala, sunog na an ira kampo. Kay an ira lugar, sunog na. Man, smoke from the town was filling the sky and they had nowhere to go. Grabe nira strategy dida, no? So, for the Israelites who had fled in the direction of the wilderness now turned on their pursuers. So, an mga nagpinasibo, "Joke la, balikon kamo namon," di ba? So, ginbalik na nira. So, waray naman nira babalikan, so corner na hira. Corner na an mga taga-Ai. So, when Joshua and all the other Israelites saw that the ambush had succeeded, the smoke was rising from the town, yan, they turned and attacked the men of Ai. So meanwhile, the Israelites who were inside the town came out and attacked the enemy from there. So the men of Ai were caught in the middle with Israelite fighters on both sides. Diba? So both sides. So Israel attacked them, and not a single person survived or escaped. Only the king of Ai was taken alive and brought to Joshua. So an leader la an ginbuhi. So, yun, when the Israelite army finished chasing and killing han tanan nga tawo nga taga-Ai, they went back and finished off everyone inside. So, the entire population of Ai, including men and women, na-wipe out hira nga tanan. So, mga 12,000 kuno in all. So, Joshua kept holding out his spear until everyone who lived in Ai was completely destroyed. So, waray talaga ni Joshua bubul-iwi an iya ginkakaptanan, kumanda iya ni Lord, until diri destroyed nga tanan. So, tanan nga livestock, treasures han town, waray ig-destroy. Okay? For the Israelites kept this as plunder for themselves, as the Lord has commanded. Ginkomandera ni Lord. So Joshua burned the town of Ai, and it became a permanent mound of ruins, desolate to this very day. So Joshua impaled the king of Ai on a sharpened pole and left him there until evening. At sunset, the Israelites took down the body as Joshua commanded and threw it in front of the town gate. So they piled great heap of stones over him that can still be seen today. May the Lord bless the reading of His word. In-explain ko na la dayon kuan an istorya para niyan. Medyo gets na. Gets ba naton an story? Sugad man la iton ira strategy. Sugad iton ira strategy nga ginhatag ni Lord ha ira. May mga kaistorya ako didi. You know what, mga bugto, ano? If we will trace few chapters back from our passage, we will see that the very first victory God has given Israel, okay, after crossing the Jordan River, was the victory at Jericho. So, kumbaga, i-place naton an aton mind nga nakatabok na ha Jordan River an mga Israelites. Di ba, nag-Exodus hira, tas nakatabok na hira. An pinakauna nga victory nga ginhatag ha ira amo ini. Their win over the walls han Jericho. Okay? The win over the walls of Jericho. And after, bugto, hini nga miraculous victory at Jericho, they faced a small city called Ai. Okay? Ai ha, diri AI. Called Ai. So, kung mababasa naton, bugto, ano, they were very confident at that time. So, kahuman nira victory ha Jericho, kaka-confident nira atubangon an Ai. Okay? Nasiring ngani ha previous chapter, siring niya, "Waray na, di na naton kailangan for all of us go there." Baga kita na, "Di na naton kailangan tanan kita kumadto. It won't take more than 2 or 3,000 men to attack Ai." Oo, di na naton kailangan magdamo. Sige, biskan hira na la. Kaya na ito nira. And since there are so few of them, don't make all our people struggle to go up there. Guti man la kuno mga taga-Ai, kaya la iton. So, approximately 3,000 warriors were sent. Pero ano nangyari, bugto, ha mga Israelites? They were soundly, grabe an soundly, ano? Soundly defeated. Waray kurii an ira kalaban pag-defeat ha ira. Na-defeat la hira dayon. Yan. Na-defeat hira didto ha Ai. Ha chapter 7 iton, bugto. So, bugto, naperde hira. Pero, bugto, adi an twist. Ini nga ira pride ngan overconfidence, diri talaga ini asya an resulta kon kay ano hira naperde. Kundi resulta la ini han usa pa nga rason. Ngan ano ito hiya, bugto? It was their sin. It was disobedience. That's why God allowed them to be defeated. Tungod dito kan Achan. Okay, i-shorten ko na la, no? Pwede man liwat niyo basahon na la kay aton pa ngani igkuan didi, mag-iinhi kita, abutan kita alas 3. Oo. Kumbaga, to cut the long story short, bugto. An command kasi ha ira, malaban hira, pero dapat diri nira kukuhaon kun ano na adto nga mga livestock, an mga possessions didto. Pero hi Achan, nag-iniba. Naglinugaring hiya, panguha niya an mga kuan, di ba, no? An panguha niya, panlubong ito niya didto an iya kuan, an iya tent. Ngan dida waray hi Lord nalipay. So, an siya nito, bugto. Gin-identify ito, grabe an pag-identify ni Lord kun hin-o an may sala ha ira. Ginkuan hira nga tanan, ginpo-point out niya an kun diin nga clan, tas kun diin nga clan, hin-o nga family, kun diin nga family, hin-o nga kuan. So, ganito an pag-identify na iya. So, para siya na, okay, may-ada nakasala didi, by network anay. Okay, aadi han network ni kuan, oh. From network ni kuan, kan kanay cell group. Parang sa ganito nangyari didto. And you know what, mga bugto? The scripture says, ha last verse han chapter 7, after that, hito nga mga kuan, amo ito naka-made the Lord angry kung kay ano na-defeat nira. So, after hito nga pag-point out kung hin-o an may sala, amo na ito hi Achan na-identify. Ngan hi Achan, ginpatay hiya. Ginpatay hiya together niya family, pati an tanan nga iya ginkuha. Ginpatay. And then, nasiring ha last verse han chapter 7, after that, the Lord was no longer angry. Diri na hi Lord nag-iisog. Ngan, amo ito an last nga chapter han, last nga verse han chapter 7. Waray na hi Lord mag-isog dida han ginsunog or ginpatay na ito nga tawo nga nakasala with his family, which is si Achan. So, yana, bugto, an aton passage is the story of second chance para ha mga Israelites. Gin-restore ni Lord an covenant and victory for Israel. Kakano? Dida han time nga nawara an sin. Dida han time nga na-purify an Israel. So, same ito ha aton, bugto. Sometimes, permi kita talo, permi kita perdi ha life, ha battles of life. Not because we are not that good, we are not that strong, we are not that intelligent, but because of sin. Ito talaga. Ngan ini gin-emphasize ni Lord nga an sin talaga, it will just lead us to defeat. Di ba? So, an aton passage yana, bugto, it's the story of second chance for the Israel. So, ano ba an nangyari? Paano ba ito nangyari nga second chance? So, adi na. Hi Lord, naghatag hiya command ngan promise. Ano an command ni Lord dida? "Do not be afraid or discouraged." Siyempre, afraid na hira kay naperdi na hira, di ba? Discouraged na. Pero this time, amo ini an kuan, command ni Lord. Kumbaga baga, amo ini an general objective nira. Kay yana, diri na kami ma-afraid, di na kami madi-discouraged. And aside from the command, siring, always ito reminder ni Pastor amon nga kapag may command, there is always a promise. An promise ha ira, amo na adi. "I have given you the king of Ai." An pinaka-leader na ito, ha. "His people, his town, and his land." So, amo ito, bugto, an command and promise. Ngan, gin-address na ni Lord didi an about ha plunder. Na ano hi Lord? "This time, you may keep the plunder and the livestock for yourselves." Pwede na niyo kuhaon an mga livestock and all. Bugto, imagine, ano, ihahatag man talaga ni Lord. Diri la kita nakakahulat. Di ba? Hi Achan, gin-unahan kasi niya. Kay ano, nangawat hiya didto, ginhimo niya an plunder, nga waray man ito command ni Lord. Pero later on, no, kon naghulat la hi Achan, diri kunta hiya mamamatay pati an iya family. Igahatag man ngani ni Lord. Diri la kita nakakahulat danay. Naglulugaring dayon kita han aton mga desisyon ha buhay, di ba? Waray kunta hiya namatay. Waray kunta an iya family namatay. Di ba? Part unta hiya hini nga victory. Pero kay ginpangunahan niya hi Lord. What can we learn from that, mga bugto? There is blessing in waiting. Kaya, bugto, kon naghuhulat ka yana, sige, paghulat la, paghulat pa. Because there is blessing on that. Kaya nagtatawa kamo. Oh, hulat la. Igahatag gihap ito ni Lord. Ayaw pag-inuna. Kay bangin iba nga pag-una ito. Bangin iba nga pag-una, bangin mahiuna ka. Di ba? So, wala, hulat la kita. Amen? So, kon kanina, may-ada general, ano, nga pinaka-objective, amo na to take courage, to be strong, adi na an mga specific. Kon may specific plan didi or pinaka-specific nira nga objective. Amo na an, yan. To set an ambush behind the town. So, amo na an ira pinaka-specific nga plan. And, anong ginhimo ni Joshua? Joshua chose 30,000 of the best warriors and sent them out at night. Nasiring dida ha verse 3. Joshua sent 30,000 of his best warrior. So, bugto, kitaon naton, ano an pagkakaiba han ginhimo ni Joshua or han Israelite ha chapter 7 nga naperdi hira, ngan ha chapter 8 nga nagdaog hira? Kitaon naton. Asya inin verse. Okay? Una, bugto, an pagkakaiba nira is the quantity. Okay? The choice of quantity. Kasi, dida han naperdi hira, pira an gin-send? 3,000. Han nagdaog hira, an gin-send 30,000. Kay ano 3,000 la? Kay overconfident man hira. Mga hambog man. Di ba? Sina, kaya na ito. Ito na, oh. Yun. Kuan lugod hira, soundly defeated. Di ba? Waray kuri an kalaban. So, the choice of quantity. An ikaduha, bugto, is the choice of quality. Di ba? May quantitative, may qualitative. Anong pagkakaiba? An quality han warrior dan una, warriors man lang ginbutang. Pero didi, bugto, best warriors. Di ba? Best warrior. So, an pagkakaiba nira ha number and the quality. 3,000 to 30, ngan from warriors to best warrior. Again, bugto. Best warriors. Can everyone say best? Do you want to be the best? Daw siring daw, "Oh, nadiri ra." Bugto, say best. You know what, mga bugto? Do you believe that as follower of Christ, as Christ warrior, you have the calling to be your best? Natuod ka ba? We have a calling to be our best. Bugto, we are serving a great God, not just best, ha, but great God. So, kun an aton Ginoo great, si kita ba kita, di ba? Lupaypay. So, parang, how can we represent the Lord? Diri ito sugad ni Lord, di ba? So, may-ada talaga kita calling, bugto, na magin best. Okay? And I see it, bugto, a calling, not just a choice. Yana, gusto ko magin best version of myself. Himuon ko ini. No, bugto, it's not a choice. It's a calling. You know what, bugto, hi Lord, hi God, didang ginhatag niya an iya anak, it was His best. Kaya I think waray reason na hi kita, diri naton igahatag an aton best para kan Lord. Di ba? We have the calling to be the best version of being a cell leader, of the best version of being a worker, of being a classmate, a mother, a father, a friend. Ngan kun ano pa man nga mga roles may-ada ka ha imo kinabuhi. Bugto, we have the calling to be the best representative of Christ. Natuod ka ito, bugto? Diri ka pa convince? Kaya ngani, bugto, kita ala, an design han G12, diri pwede paragsimba ka la. Kailangan magpe-pre-encounter ka gud. Kailangan mag-encounter ka. Kailangan mag-post-encounter ka. Kailangan mag-SOL ka. Kailangan magin cell leader ka. Bugto, napapansin ba ito niyo? That you are being trained to become the best version of yourself. Because that is a calling. Diri hiya choice na, "Diri na ako ito, okay man la ini." Bugto, no. Kasi you know what, mga bugto, adi ha? Hin-o an gingamit ni Lord didi? An mga best. Kaya sometimes mapapausa, "Kay dala diri la gihap ako. Pares man la kami, kuan, nagtikang, o pares man kami nagtikang nga tuig. Pares na kami kaiha. Pero daw kay an dala hiya, may cell group na ako, waray pa." Bugto, diri ako nagyayakan nga you are not the best. Pero an word of God nagyayakan an gingagamit an mga best warriors. So, I think it's something that we need to reflect on. Magre-reflect dapat kita dida, no? So, bugto, kailangan magin best ka nga ikaw. Bugto, when I say be the best, I am not referring to being the best among the rest. Diri ta siya nakin-mean. Kasi, ha kalibutan, amo iton orientation aton, di ba? Be the best. An ginmi-mean ito danay nira, diri man tanan. You are the best among the rest. Pero ini hiya, bugto, diri. An ginyayakan ko ha aton, ha iyo na magin best kita is to be the best version of ourselves. You become the best version of yourself, not the best among the rest, but best version of yourself. Bugto, you know what? God wants us to improve. Diri ni Lord gusto kun ano kita yana, ansya na la kita ini. God wants us to be the best version of ourselves. Ngan, I know, biskan kamo. Ngan, nagpi-pray ngani kamo, "Lord, make me the best version of myself. Lord, make me the person that you wants me to become." Pero, bugto, sometimes di kita naka-operate. Gusto mo la himuon ka ni Lord the best, pero diri kita naka-operate kung paano magin. Di ba? You know what, bugto, hi Lord, He is gracious. He can bless you with no limits. Pero you know what, bugto? Sometimes, diri kita nabi-blessed. Kay, sometimes, diri kita, bugto, nabi-blessed because ang problema adi aton. Diri kita naka-operate. We don't want to give and be our best. That's why diri kita ginbe-bless. Pero hi Lord, bugto, gracious hiya. Pero sometimes, kailangan kita ni Lord tutdoan. Sometimes, diri naton nasusurpass an aton test. Diri tungod kay diri hi Lord maupay. Diri hiya faithful, but tungod ha aton. Kasi, bugto, sometimes, our nature, gusto la naton kumarawat. "Lord, makarawat la ako." Di ba? Pero we don't desire to give and be our best. Ngan diri ito ni Lord gusto nga sugad kita. Kay ano, bugto? That is the reason why blessings can flow through our lives. Diri ni Lord gusto nga makarawat ka la. Gusto ni Lord, ginahatag mo liwat an imo best. Kasi kun sugad ka hiton, amo iton magiging rason that blessings will flow through your life. You are going to all the tests, all the challenges and battles you have in your life. Bugto, remember, hini nga victory han Israel ha Ai, ano, hin-o an gingamit ni Lord again? It was the best warriors. Ba? They are not just warriors, but best warriors. So, bugto, an ak pakiana yana. Gusto mo ba gamiton ka ni Lord? Gusto mo ba magin part han pag-fulfill han plan ni Lord? Gusto mo ba magin part han pag-fulfill han vision han SFCA? Wow, praise God. Then, bugto, you need to be the best version of yourself. You need to be the best. If you want, bugto, to beat the tests you have in your life, you must be the best. Diri la choice, but must. You must be the best version of yourself. Bugto, to beat your test, you need to be your best. Amo ito an aton pinaka-main point yana. To be your test, ano, you need to be your best. Pero an pakiana, paano ba magin best? Diri kita makuan, paano ba kita magigin best? Na-question na ba ito niyo, "Lord, paano ba ako magigin best version han akon kalugaringon? Ano ba an akon dapat himuon?" Una, bugto, paano magin best an clicker? Kaya di na. To be your best, una, bugto, you must build your obedience. You must build your obedience. This is different. Diri la, you must be obedient, but you must build your obedience. Kikitaon naton didi, bugto. Ba? You know what, bugto? To beat your test, your obedience matters a lot. Ba? It matters a lot. So, didi makita naton, ginhatagan hira ni Lord han plan kon paano. Ngan, ano an ginbuhat nira? They left and went to the place of ambush. Ba? They obeyed. Remember, bugto, kay ano importante an obedience? Kasi remember, ano an ginkaperde nira han una? Disobedience. An nagresulta hin pride. Oo. May specific pa. Oo. Di ba? Disobedience. That's why, bugto, an obedience talaga, it matters a lot. Ngan, you know what, bugto, usa nga character han best nga warrior nagmanifest didi is that best warriors are obedient. Waray nagigin best nga diri obedient dida kan Lord. Kaya sometimes, we are not the best version of ourselves kasi we don't learn to obey what God says para ha aton. Napapausa kay ano, sugad la ko ini kasi may mga butang, bugto, nga diri naton gino-obey hi Lord. Di ba pag nakakasala kita, we end up thinking about us nga ka-worst naton. Di ba pag nakakasala kita? So, an obedience talaga, dako talaga iya nga butang para magin best version ka han imo kalugaringon. Pero bugto, kay ano build? Kay ano build your obedience? Kasi you know what, mga bugto, an obedience kasi, it is rarely automatic. Diri ito iya nga pagbasa mo, sugad ka dayon ito. Di ba? An obedience diri iya automatic. May-ada, pero rarely la. So, build your obedience. So, paano ba naton igbi-build an aton obedience? Una, bugto, you need to hear the word of God. Di ba? Dida han gintagan hira command ni Lord, Joshua took time to listen before hiya naghatag han iya instruction ngadto han iya mga men. So, hearing the word of God, bugto, is our fundamentals. God gave a detailed instruction and Joshua took the time to listen before relaying it to his people. Man, grabe, bugto, an plano. Sugad hini an ira atake. Actually, bugto, naglipong ini akon ulo kagab-i. Kuan ako ini 3 hours. Ha, diin hira, diin nagtikang. Kay ano, magbulag an one, ngay-an adto. Tapos didto ko na na-realize, ay, gin-divide ngay-an into two. Di ba? O, di ba, gin-divide ngay-an nira. Tapos, okay, sugad hini nangyari, ano. So, amo na iton. Intindihan na lang. Para i-explain. Sugad hini, bugto, an ginhatag nga plano kanda Joshua. Ngan, hi Joshua, he took time to listen. Diri madali. Ha aton pagbasa, madali la. Kay ha, magse-set kamo ambush didi. Bagan sugad la iton iya appearance, pero bugto, kon ipi-picture out ngani niya naton ha mapa, kama-effort man ngay-an talaga an ira han atake niya, no, an plano. Okay? So, ini hiya nga pula, amo ito hiya an mga taga-Israel. Di ba? So, asya ini ira ginbuhat. Adi didi, amo ini hiya an town han mga taga-Ai. Ai. An mga taga-Ai. Okay? Tapos, ada na, sumulong na hira, tapos sumulong hira ngadto. Di ba? Tapos, nagpasibo hira, kunwari. Di ba? Sugad iton. Tapos, pagsibo na nira, actually, an arrow kasi bugto, nasugad ito. So, an dugtong niya, parang adi kasi didi an 5, 4, 5. So, hini nga picture, ano, pero ako kasi, an akon pagkaintindi didto han word, nagpasibo hira, tapos, dida han na-ambush na didi, bumalik la hira, di ba? Pero didi kasi, oh, lumiko pa ngadto an mga taga-Israel. So, parang ini nga picture, it shows na didi umagi an kuan, tapos pagbalik nira ngadto, nagtaragpo na hira. Tapos an nag-ambush didi, kumadto na hira didto, didto na nira na-corner an mga taga-Ai. Ini nga blue amo an mga taga-Ai. Parang sugad iton ira atake. Di ba, ano, kako-complex ngay-an an plano. So, amo iton una, bugto. Hear the word of God. That is our fundamentals, bugto. Bugto. Ikaduha is process and obedience, bugto. Surrendering your personal will. You know, bugto, an mga warriors didi, waray hira question about an plan, no matter gaano ka-complex. Di ba? Gin-surrender la nira an ira will. Waray hira questions, waray hira complaints. They trusted the command over their own reasoning. And why is this important, mga bugto? Kasi, hi kita, bugto, may-ada kasi kita mga personal logic nga mga tawo. Di ba, may-ada kita personal reasoning. Pag nasiring ngani imo leader nga, "Sugad ini bubuhaton," narason kita danay nga, "Oh, diri gud, oh, kuan gud," di ba? Oo. Or danay nabasa kita Bible, "Okay gad la ini, yana man la ini." Di ba, may mga personal kita nga mga logic, may mga personal kita nga reasoning. Bugto, diri mo ma-execute an obedience kon diri kita maaram mag-surrender han aton personal na will. So, ginbi-build talaga an obedience. That's the only time. Pag you keep hearing the word and surrendering your personal will, that's the only time na ma-execute mo an word ni Lord accurately. Nga tamang-tama. So, bugto, reading the word of God is our fundamentals. Because you cannot surrender your personal reasoning or personal will if you know nothing about the word of God. Paano mo mayayakan nga diri ka nagko-compromise kon diri ka man nagbabasa Bible? Di ba? That's why reading the Bible is very important. Attending cell group, praying, services, ano, make it your lifestyle. Pero bugto, bisan ka pa damo an maaram na Word of God, pirmi ka nagbabasa, an imo journal, 40 over 30, di ba? Kon diri ka maaram mag-surrender an imo will, karuyag mo ikaw pirmi nasusunod, waray gihap iton. Di ba? Waray gihap iton. So, dida naton makikita, bugto, nga diri talaga an obedience automatic. Pero, kon nagbabasa ka Word of God, diri ka nasusun, di ba? Ma-execute mo an Word of God accurately. Pwera susun. Di ba? Kay dali nasusun la kita, di ba? So, yun. Bugto, if you want to be your best, you need to build your obedience. Ibi-build mo gud an imo obedience. Diri la, be obedient, it's diri sugad kadali, but you need to build. Start with the basics. Start with the fundamentals. Read your Bible. And surrender your will, your personal logic. Amen? You know what, mga bugto? It GPS navigator, ano, if it says turn right in 100 meters, diri ka dapat ma-turn left. Di ba? Otherwise, mayangadto ka diri an siya nga dalan. Di ba? Maybe mayangadto ka ha traffic, maybe mayangadto ka, malo-lost ka, or what. You will always be on the wrong path, di ba? So, you would and must always obey what it instructs. Kailangan always naton, bugto, ig-obey an instruction. Pero sometimes, mga bugtoan, sadly, ano, diri kita sugad hini. Many of us wants God's destination but refuses to follow the direction. Gusto naton, mahingadto la kita ha best nga destinasyon, pero an direction ni Lord, na diri kita pag-follow. Di ba? Na diri kita pag-obey. Bugto, always remember, to beat your test, you don't need to improvise. Ano lang kailangan mo himuon? You just need to follow the divine GPS. Line by line, di ba? Kung ano instruction ni Lord, you just have to follow that. Diri mo kailangan mag-improvise. Diri mo kailangan maghimo hin bag-o. Just follow. Sugad la ngay-an ito kadali, ano, bugto. An aton pag-apply na gud la. Waray la susunay. You know what, mga bugto? When I think of the best people who once beat the test of multiplication, waray ito iba nga nasulod akon isip. Damo gad, pero parang an usa talaga nga nasulod akon isip is si Pastor. Si Pastor Simon and this, niya wife, si Ate Celine, di ba? Ha amon mga conversations, may mga naistorya tira, Pastor, nga umabot an time nga an church, pira na la ito, Pastor, an member? Upat. Imagine na ito. Diri mo pa ito mafe-feel nga test ito. Di ba, kung ikaw an pastor, di mo pa ito mafe-feel nga, "Ay, diri ini test." Wow. Di ba? Test na test gud talaga. Four na la. Pero you know what, mga bugto, hi Pastor, he kept his obedience dida kan Lord. Gin-build ito niya nga iya obedience with all that he can, an pinaka the best obedience that he could ever give para kan Lord. Plus, nakaasawa pa hiya hin very obedient liwat na partner. Hinalsan kamot. Di ba, hi Ate Celine? So, grabe an ira obedience, bugto. Kami na mga primary leaders, witness talaga kami ito han ira paniguro. Kaya, look at you, look at me. Di ba? Look at us now, di ba? An aton church, di ba? Mapapa-praise God ka na la talaga. Kay punong-puno na, di ba? You know what, mga bugto? Ito nga test of multiplication, na-beat ito nira tungod han ira padayon nga pag-obey dida kan Lord. Kaya kitaa na la, o, waray na lingkuran an iba. Di ba? Grabe an aton church, ini 2025 pa ngani ini. Di ba? Amo ini last picture naton together kay waray pa kita mag-baptism yana. Kada baptism la kita nagkakamay-ada kuan, group picture. Di ba? Imagine na, bugto, from four, di ba? To full. From four to full. Naisip ko yun. Naisip mo ito, kuya? Di ba, grabe an multiplication ng church, ano? It was just a test before. Pero, bugto, because Pastor and Ate Celine was always at their best to obey the Lord, God allowed them to beat the test. Amen? Pero, bugto, diri pa ini an siya, diri pa kumpleto. Kay pira an aton vision? Millions of lives. So, pira pa ini nga pagtinest? Pira pa ini nga paghinatag han aton best? Keep giving your best. Tapika daw nim sapit, bugto, keep giving your best. Kay million pa ini, waray pa ini mag one-fourth. Let's continue to win souls. Give our best. You know what? We really appreciate, ano, an aton mga kabugtoan. Makikit-an naton one-on-one didi, consolidate didi, cell group didi. Bugto, you are giving your best. You are doing your best, no? Padayon la iton. Amen? Amen. So, amo na ito, bugto. Paano maging best? Amo adto. Build, you must build your obedience. Ikaduha. Ikaduha, bugto, exercise discipline. Para maging best version of yourself ka talaga. Na ano? Tama. Maging best version of yourself ka, bugto, we need to exercise discipline. You know what, mga bugto? Ito nga 5,000 men, ano, they were best not because they were strong, but because they were disciplined. Ba, ito nga gin-send ni Joshua nga 5,000 men. They were very disciplined. Kay ano, imagine gab-i, they marched silently at night. Grabe an ira patience. Grabe an ira preparations, bugto. Imagine, bugto, hi Joshua hiding overnight and camped in the valley himself. Hiya mismo nag-camp ito nga gab-i. Grabe an iya disiplina, an iya patience didto. They didn't act wild emotion. Di ba? Nag-stick hira han plano. Waray hira ka-overwhelm nga, "Sige na, pwede na ito, pwede na, ataka na." Naghulat hira kon san-o an signal. Grabe gud an ira disiplina, di ba? They stick to the plan kon paano i-execute an strategic nga ambush. So, bugto, ano ba it discipline? Ano ba an ungod nga discipline? Bugto, it is controlling your ego and sticking to the strategy or God's strategy. Controlling your ego. Even if sometimes, an pag-execute han plano, kailangan, it needs you to wait on the dark. Ba, doing unseen work, stepping back before moving forward. You stick to that. That's discipline. So, an imo daily prayer, an imo reading Bible, an pag-manage han imo kwarta, naton kwarta, di ba? May kwarta? Aw, may ma-manage. Controlling an imo mga ginyayakan. Baka kasi pag emosyonal na kita na, biskan ano na la aton ginyayakan, di ba? Okay? Control an imo mga ginkakaon. Di ba? We can also apply discipline dida. An imo daily small routines. Actually, bugto, aside from being obedient, you also become best or best version of yourself when you are disciplined. Di ba? Kita la it mga calisthenics. Grabe it ira disiplina didto pagbinitay-bitay. So, nagkakamay-ada hira best form, physical form, di ba? Kay may discipline. Di ba? An mga into fitness na mga artista, di ba? Na makikita mo nira, mag-upay talaga an mga form an ira kuan. An mga healthy, nga mga biskan may edad na, very healthy kay, yeah, stick talaga hira ko. I really know someone nga, biskan gud man ito dida may-ada mga rigo-digo, ma-stick gud hiya, di gud hiya makaon kay han iya routine, amo ito, diri hiya nakaon dinner. So, diri gud. May kilala ako nga sugad niya. Very kuan na niya, bagat old na hiya. So, it means, bugto, you practice to train yourself in the small, unseen moments, imo lifestyle, imo routine, so you don't fall apart when the big test comes. Amen? You know what, mga bugto? An Israel, ini gin-emphasize ini ni Lord. Kay an nagdaog hira han wall of Jericho, grabe, bugto, an ira discipline at that time. Paano nira na-win an wall of Jericho? Three things, bugto. They move with precision. Ba, nasiring ni Lord, pagmartsa kamo. Isipa la niyo, bugto. Wall of Jericho an iyo gigibaon. Pero an instruction, magmamartsa. Lord, tagi kami mga itak, kay basit dida mabuka. Di ba? Pero ano niya kan? Martsa. Di ba? With precision. They march with precision. Okay, ikaduha, they applied the law of repetition. Ini na-journal ko ini ya bagat way back. Ano niya kan ni Lord ha ira? Waray nga pagmartsa la. Do the same pattern for 6 days. Ginpa-repeat, ginpa-repeat. Imagine na la niyo, bugto. Ulit-ulit kamo nagmiminartsa dida han wall. O, sidngon naton, ano, yana, sidngon naton, may test ka. O, magkakakwarta ka, atubang dida ha wall, pagmartsa. O. Okay, naka 1 day ka na, 6 days. Masugot ka pa ito? But, gin-emphasize ito ni Lord. Because law of repetition is very important. Ba? An ikatulo, they moved with submission. Naghulat hira kun san-o an leader. Okay, nasiring dida instruction. Okay, himuon na ngani nin leader, that's the time nga makadto kamo. May-ada someone nga nauuna ha ira. They move with submission. Pero related ini han ikaduha ta na point. The law of repetition. So, very important, bugto, an discipline. An imo ginbubuhat yana, ayaw ito pagbuhata yana la. You need to make it a pattern para magin routine niya. Ha? Gusto mo magpagasa, for example, kun 1 day mo la ito hihimuon, of course, diri ka magasa. Ano na imo gini-expect? Di ba? Kailangan himuon mo ito 1 year or 1 decade. Waray ka na, siring ka na ito. Oo. Di ba? Ayaw 1 day la. Bugto, God did not just command them to march, but to do the same pattern again and again. You know what, mga bugto? Kasi, ungod la, kapag pattern mo na ngani it usa nga butang, madali na la it iya himuon. In fact, automatic na ngani ito. Namdom ako, last week, nakadto kami Tacloban. And then, nag-walking ako ha Tacloban. Nakadto ako, wow naman. Nakadto ako ha metro, an amon hotel, nakadi may metro dapit, tas nagbaktas ako tipakadto downtown. Binaktas la talaga ako. Tas nahingadto na ako didto may McDo na, may SM, di ba? Tapos, habang naglalakat ako, tigda may sumiring, "Te, palit kamo charger, casing, kuan, kuan, kuan." So, ganito, tas napalingi ako, paglingi ko, waray man babayi didi. Pero kay ano nasiring hiya akon nga te? "Te, palit kamo charger, casing, kuan, kuan." So, ganito ba? Tas nagse-cellphone hiya. Kuan agi. So, didto ko na-realize ako nga, siguro hi ate, routine na ito niya. Kaya biskan diri na hiya kumita, automatic na an iya baba. Di ba? Automatic na. Te, pero paglingi ko, ano babayi didi? Ano gin-ate ako ni ate? Oh, di ba? Kasi bugto, may pattern na hiya. May routine na hiya. Di ba? Bugto it mga nagsusudoy, diri daw iba-iba an ira tono, han, pag nagyayakan. Di ba? Example, nagbabaligya ito amon banig, may naagi. Banig, nasugod, "Oh, ano kuno niya ginbabaligya?" Di ba? Tas diri nag-iiba. Di ba? Kon yana nasiring, "Banig," niyan diri masiring nga, "Banig," diri nag-iiba-iba. The same. Kasi ano, routine na kasi. Pattern na. So, magsudoy gani kamo banig, subda niyo. Banig, nasiring, "Ano kuno babaligya?" Nagkakuan kami, nangangahigda kami, nagkabuhat. Ah, OA. Nagkabuhat kami, "Ano babaligya?" Na-intriga. Grabe. Kagrabe kasi niya, may-ada na nagbabaligya, "O, tanon." So, ganun. Diri, ungod. Ungod, ito pa. Aw. Ah, OA. Oh. Di ba may sugad iton? Tas pag otro nira, diri nag-iiba, "O, tanon." Kita la, memorya na niyon kanan malunggay cheese pandesal. Di ba? Malunggay cheese. Ah, di ba? Kay, permi man. Di ba? Nagigin routine mo na, nim talinga, may routine na hiya. Pagmamata mo pala, mainit pa. Grabe. Ti kuan na, ti pamamahaw na ada ini. Mainit pa. Hain ka. Grabe, ano. Ay, bugto, tama na. Ay, nakatadto, hain. Ay, pahuway, ay, pahuway. So, kanina kita, bugto, serious na ini, serious. Kay, you know what, bugto? Ako kasi, asya ini akon nagin style ini nga akon sermon yana. Parang kada point, may giniisip ako. Kay kasi we are talking about best eh. So I want us to draw inspiration from the people. Didi aton church gap. Pwede man kita humirayo, pero ayaw la, didi na la kita church, di ba? Para kung gusto mo ma-inspire, pwede mo la hira daopon, kay istoryahon mo hira, di ba? So, when I think, bugto, han tawo nga who have given han iya best, ha aspect han pagiging discipline, na-realize ko la ini hiya. Didi ha church, usa ito si Kuya Jeff. Okay, can you please stand? Kanina an obedience kanda pastor ngan Ate Celine, ira na ito. Ay, pag-agawa. Ira na talaga naton mga susbaranan. So, ngadi kita an discipline. Ako na, ako naisip baga ni Kuya Jeff. Baga la pa gud. Hi Kuya Jeff talaga, diri baga. Hi Kuya Jeff. Okay? Kay, you know what, mga bugto, na-realize ko, hi Kuya Jeff, ahead la hiya 1 year akon. Okay? 2017 hiya nag-graduate, ako 2018. So, parang many years, parang nagkakaurupod kami tungod han kay Alpha. Ngayon, didto ko na-realize, bugto, nga ito hi Kuya Jeff, as in, karadamo ito it iya role sa iya life han college. Oo, kuan ito hiya, di ba, as a BS Ed English student, kay Alpha president, parang twice ngani ito hiya nag-president, di ba? Kaya, oo. Tapos may-ada pa it hira ni Ate Jessa radio drama. Oh, may-ada radio drama. Journalist pa hiya. Kontesero pa hiya. Diri ra regional, but national. Di ba? National contest. Tas, napapaisip ako ito, karadamo nga iya ganap ha buhay, ano? Tapos, aside dito, bugto, servant pa hiya didi ha church. Cell leader hiya. Music team, at that time, di pa man hiya leader, di ba? Parang member pa hiya han music team. Tas preacher pa hiya. Tas karadamo talaga hiya. Pero you know what, mga bugto? Dida ko talaga nakit-an nga grabe an iya discipline. Han naeskwela pa hiya. Kay ano, bugto? Adi man, oh. Ay, nagsarit ako ini iya. Oh. Oh, di ba? Sugad ito iya. Waray ko naapihan, mga kuan, mababagabag iya. Nagsiring ako, nagsarit ako iya. Yeah, pwede ko mapresenta nimo pictures tomorrow kanan preaching. Diri man mga maglalaan picture. Sige la kuno, gamita la kuno ako. Pero adi na, di pa tapos. Da, siya to, kumbaga, waray ko, mag-uubos na nak oras. Grabe, nakadto na ako Facebook, 2017, nagpipirmiling na ako picture. Oh, so, siya tiya, oh, di ba? Kay Alpha iya, yan. Kuan, tapos, an mga kanan English major niya, waray ko nakabutang an radio drama. Kumbaga, nakikita ko, karadamo niya schedules. Pero you know what, bugto? Grabe lagi an pag-bless sa iya ni Lord. Di ba? Grabe an pag-bless sa iya ni Lord. Nakita ko la ini nga picture. Karadamo an iya mga awards, di ba? And you know what, mga bugto? Grabe, kadadamo an iya ginbubuhat at that time. Pero he graduated magna cum laude lang naman. Di ba? Ay, may naiupod. May naiupod. Oo. Adi magna. Adi summa, sumama. Sumama sa kanya. Ako liwat, bugto, summa ako han college. Sumakses. Sumakses la. Sumakses la. Bugto, imagine, paano hiya nagin magna cum laude? Tas, my church life. Karadamo iya gini-discipline gud talaga ito bugto. Ngan kami bugto na-witness ito namon kay an mga Chosen Boys before, nag-overnight ngani kami, tas may trabaho hiya. Biskan nangaturog pa kami, nakikit-an na tiya namon, nagpapahamot na. Makuan talaga tiya, grabe tiya discipline, masulod na gud talaga tiya work, babayaan na la kami niya. Oh, grabe gud ito nga discipline. Ngan you know what, up until now, I think, tungod na nagin pattern ito ha iya, di ba? Look at him now. Grabe. Di ba? Even now, graduate na hiya masters, di ba? Pero ito ya, mga kuan la ito, overflow la iton blessing ni Lord ha iya. Pero as a servant ni Lord, imagine, instructor ito hiya, soon to be university professor. Pero, di ba, grabe it kaskas didi hali. Wala, may dapat isa-submit, may-ada ngadto dida han Wednesday, nag-istorya kami luyo. Actually, kuy, may-ada ako buwas igsa-submit, pero kay magpe-play man ako. Di ba, grabe talaga ito nga discipline. Sige la piyakaskas. Ano ton kuan? An proposal. Isgan na ako nak mayor. Sige la panyakaskas, di ba? Pero bugto, di ba, grabe ito nga discipline. So, tularan natin siya. Di ba? Oh. Amen. Di ba? Pero bugto, I know, damo didi ha aton. Damo didi ha aton talaga. Nahihimo ito. Okay, amen. Next na kita, bugto. Next na. Paano magin best? Hilipot la naton kuan yana sermon. Ikatulo, bugto. Sustain your focus. Sustain your focus. Bugto, hi Joshua, nagin cell group member. Hi Joshua, bugto. Grabe talaga an iya focus. Waray talaga hiya magpatinag. Dida ginyaknan hiya ni Lord nga, "Sige, point the spear in your hand. Pag ma-signal ako." Bugto, kailangan mo ito mag-focus. Kailangan manmanan mo gud an kiwan imo didto kuan. Kay an paghatag han signal, di ba? Kon adto na hiya hira nga place, dida ka mahatag signal. So, kailangan, bugto, focus ka gud. Imagine, bugto, hi Joshua, no, standing on a hill, holding on his javelin for hours while the battle raged below. His arm must have burned with fatigue. Lord, ano, diri pa. Di ba? Ano, akon kuan, nagkakamay-ada na ako biceps. Di ba? Bugto, grabe. But he refused to lower his hand. Di ba? Until the total victory was won. Kamo bugto, di ba? Ipakuan liwat kamo ni Lord an iyo kamot. Mga girls pa gud. Mababati ko, mga girls, magkakamay-ada na triceps. Di ba? You know what, mga bugto? Many people start strong in the test, but they lose focus halfway through. Di ba? Sound. Nasusugad kita iton. They drop their hands in prayer. They quit when it gets tiring, or they get distracted by minor things. Bugto, beating your test requires sustained focus until the job is done. Until the job is done, bugto. Focus ito. You know what, mga bugto? Hi Peter, usa nga pinaka the best experience niya is an naglakat hiya ha tubig, di ba? Ha water. Kay ano man niya ito nahimo, bugto? Because 100% an iya focus nakada kan Jesus. Di ba? Grabe niya focus nakada kan Jesus. Pero bugto, dida han waray ito niya ig-sustain, na ano hiya? Nalunod. So, the same is true aton life, bugto. Nalulunod kita because we forget to sustain the focus that we have. Di ba? So, an magnifying glass, bugto. Di ba? An sunlight, kon waray magnifying glass, sugad la ito hiya, di ba? Anong tawag ini? Ma-spread la ito hiya dida an iya light, di ba? Yeah. Pero bugto, kon bubutangan hiya naton hin magnifying glass, anon mangyayari, bugto? Di ba? It can start a fire. So, ano ba nagbag-o? It's not the sun. It's the focus. Di ba? It's the focus. So, when you scatter, bugto, your attention across han iyo mga fear, han iyo worries, complaints, you lose power. Ba? You lose power. Pero kon fo-focus ngani attention dida kan Lord, han iya promise, han iya command, how to do this and that, it starts a fire. Di ba? Nagkakamay-ada resulta, bugto. When you lack your focus on God's promises, bugto, your faith becomes powerful enough to break any trial. You know what, mga bugto, that is very true. Han mga past few weeks, may mga nangyari ha akon life that led me nga mag-focus, magkamay-ada ako certain focus han usa nga butang, and that is an akon network. So, ito nga mga moment, parang nagin focus na la ako han akon network tungod han mga, ha akon gud la personal, mga nangyari ha akon life. So, may mga, nag-rest ako han iba nga mga ministry anay, tapos nag-focus ako han akon network. Ngan tungod hadto, bugto, nagkamay-ada ako time maka-focus ha akon network. May-ada ako time ira, nakag-mentoring, nakag-network gatherings, bonding, jamming, tanan na la may mga ing. Nahimo na namon, nag-inurupod, kan diin. Bugto. Diri man adto intentional, ano. Parang it was a blessing in disguise. Pero didto ko na-realize nga, oh, talaga, ano, pag the more na may focus ka, the more na may result talaga. Ano? Kasi you know what, mga bugto, in 3 months, an amon network nadugngan lima nga cell leader. In 3 months, an amon network, bugto, nadugngan 18 nga members. Di ba? Imagine, tungod la kay nafokusan mo hiya. It was a realization on my part. Ngan, even if I am doing again the things now, parang magli-live na adto ha akon han realization nga dapat may focus. I-sustain mo an imo focus para mas mag-continue an iya multiplication. Diri la dapat hadto la. Di ba? So, bugto, kon may mga goal kamo, bugto, ha iyo life, if you are praying something, focus ito niyo. Ako talaga, one thing naisip ko adto, bugto, na akon family, when I desired na makilala nira hi Lord, bugto, I really sustained. Ginpokusan ko talaga ito pag-pray. Every day, every night, even the way I interact with them, biskan chat la, focus talaga ako that everything that I do, dapat soul winning. Amo ito na akon mantra. Biskan maghatag la ako han pan-birthday, oy, birthday ni kuan, umangkon. Biskan maghatag la ako, dapat soul winning ini. An akon pirmi mindset, soul winning. Sige, I'll do this. Tapos, pagkabuwas otro, "Lord, soul winning pa ini?" Pero, sige, go. Oh, may-ada to usa ka bulan, nag-birthday, unom. Ah, Lord, anay. Pero, bugto, kon may focus ka talaga, sige, go. Di ba? Susugad talaga ito, bugto. Focus ito niyo, bugto. Kon may-ada kamo ginpe-pray na, focus praying for it. Sustain your focus, ba? And you know what, mga bugto? Even ha imo pag-eskwela, focus ito nga pag-eskwela para makatapos ka. Di ba? An imo pag-serve kan Lord, focus ito. Para an imo desire na magin yari na. Ba? Always sustain your focus. Amen? Amen. Amo na ito, bugto. An ikatulo, sustain your focus. Last na. Ikaupat. Trust God's way. You know what, mga bugto? Hi Joshua, grabe an iya pag-hold on han kumanda iya. Until everyone who had lived in Ai was completely destroyed. You know what, mga bugto? God's strategy for Ai was unusual. Kay imagine, kay ano unusual? Imagine, ginpapa-pretend to flee. Di ba? So the enemy would leave the city unprotected. Di ba? An magpe-pretend hira nga perde na hira. Kasi, baga, human logic, ano? Bangin, bumaton na, "Lord, kay ano, papadalaganon mo anay kami, masiring pala ito, mga weak kami." Di ba? Labi na human logic, sugad ito, di ba? Parang nadiri kita nga defeated kita. Nakikita kita nga defeated. "Lord, kay ano papadalaganon mo anay kami, masiring pala ito, weak kami, perde na liwat kami." Kay naperde na gud hira. But Israel, bugto, trusted the unusual way of the Lord. Di ba? The exact, ngan ito nga exact strategy, bugto, led to the ultimate victory. Ngan, sugad na talaga iton Israel, even an ha wall of Jericho pa. Di ba? Imagine ko, pag may pinamartsahon ka, 6 days. "Lord, wall ada ini, Lord." Di ba? "Tagi lugod kami didi hin backhoe, kay para ini." Di ba? Pero, unusual eh. Di ba? Unusual. You know what, bugto? Sometimes, God's path to your victory looks like a detour. Di ba? Sometimes He asks you to stay humble, to wait, to take a step back before moving forward. Lord, anay, nasiring ka sugad ini, yana iba na liwat. Di ba? Bugto, trust His timing and His methods, even when you don't fully understand them. Biskan diri niyo, bugto, naiintindihan, continue to trust han pamaagi ni Lord. You know what, mga bugto? There are Bible characters, ano, nga mali-label gihap naton nga mga best Bible characters. Not because the best hira or committed or faithful hira, but because nag-trust hira han ways ni Lord. Hin-o, bugto? Usa dida hi Noah. Di ba hi Noah? Ginpa-build hiya han ark nga kon mag-iisip an tawo, "Ta, nalurong na dinhi nga tawo ini." So, sometimes sugad man ito na-experience man naton, di ba? Nagbag-o pa la kita kan Lord. May mga tawo nga ginyayaknan kita nga, "Malulurong ka dida." Nga dito. Nasiring ka, "Adi, lurong na ako." Aw. Di ba? May-ada ako many times, bugto, nayaknan ako iton mga, kuan, mga person. Diri ko na yayaknan kay Christian na hiya. Christian na hiya. Oo. So, may mga times na sugad. Hi Noah, God instructed Noah to build a massive ark, di ba? Dry land, waray rain. That was very unusual. Pero nag-obey hiya. And it saved his family. Di ba? It saved his family. Abraham, di ba? Nag-trust hiya han way ni Lord. "Lord, kay iha ini hi Isaac bago nahigawas." Di ba? It was a prayer. Kay ano, papakuha mo. So that's one. And even ni Mary. Di ba? That was a public disgrace kon magbuburod hiya at that time. Pero, nag-trust hiya han pamaagi ni Lord. You know what, didi ha aton church, ano, may mga tawo man talaga nga grabe liwat an ira pagpagamit dida kan Lord, ano. We even look up to them because han mga commitments and han mga victories nga may-ada na yana ha ira life, mga successes. Pero maaram kamo, bugto, diri ito nagin madali liwat para ha ira. Di ba? It requires trusting han mga pamaagi ni Lord han mga panahon nga diri ito nira naiintindihan. I know, damo didi ha aton may story, pero for one, an nare-remember ko is si Ate Celine. Baka si Ate Celine, grabe iya pinagdaanan, tikang han kabata hiya, even an iya pag-eskwela college, di ba? Iya naman ito gin-testify ha aton, di ba? Ngan trabaho la hiya para makaeskwela. Ngan, tungod she always try her best in everything that she does, di ba? And in all situation, he kept trusting God's way in her, biskan di na niya naiintindihan. God allowed her to beat all her tests in life. Diri pa man all, kay may mga test pa man for sure hi Ate Celine yana, ano. Ngan that's why nagin engineer hiya, di ba? Ngan you know what, hi Ate Celine, hiya an first Chi Alpha president. Di ba? Hiya an pinakauna nga nagin president han Chi Alpha nga up until now, it's still existing. 12 years na ada an Chi Alpha, ano, mga ada sugad hiton. And you know what, bugto, even ha work, maaram ba kamo, Ate Celine, kuan, awardee ito hiya han outstanding employee. Oo, di ba? So, grabe talaga. Imagine kon hadto pa la, naeskwela pa la hiya, sumiring ni Ate Celine nga, "Lord, diri na ako. Uli na la ako Mindanao." Di ba? Pero tungod kay nag-trust hiya, biskan sugad hiton mga nangyayari, nag-trust hiya han mga pamaagi ni Lord. Nagin engineer hiya ngan everything da, may-ada hiya yana. Nangyari ha iya. Diri madali an iya mga pinagdaanan, bugto, but because she always trust God's way, she is experiencing the best, di ba? And even she, nagigin best liwat hiya. Amen. Hi Ate Jessa, di ba, hi Ate Jessa? Grabe ni Ate Jessa. You know what, mga bugto, hi Ate Jessa, na-remember ko niya kay very persecuted ini hiya before. Di ba? Pero bugto, ito na iya, ito na gin-allow nga persecution na iya, waray ito niya ig-allow nga magin defeat niya. Nakita, she kept trusting an mga ways ni Lord, biskan ginsulong ito hiya han iya mama, sinrabutan niya didi ha church, dan, testify naman ito niya, di ba? Pero, kita-on la naton, bugto, hi Ate Jessa yana, di ba? May-ada na hiya 12 nga cell members, ngan ha akon pagkakabaro, 11 na ngadto an cell leader, di ba? Usa na la, bagat hirani na talaga kan Jesus. Di ba? 12 disciples. Di ba? Ngan ito, bugto, nakaka-inspire ito duro. Labi na ha aton, ha amon nga mga primary leaders. Hira Ate Jessa, hira ito it pinakadamo it members it network ada ha church, di ba? So, grabe pag nagse-send ngani didto ha amon kuanan, an makadira Pastor Padilla, "Okay, kindly send an iyo." Dadamo ito duro niya, bugto. An bug-os na chat group hiya ito nakakapuno. Ngan, nakaka-inspire ito, bugto. the best ito hiya nga story nga para ma-inspire kita. Actually, bugto ako, I also just draw inspiration han aton mga kabugtoan. Example, an pag-win ko han akon family, na-inspire ako ito kan Ate Ai. Di ba? An pagpaniguro han network, na-inspire ako ito kan Ate Jessa ngan kan Ate Ann. Kay, an ira talaga ito mga network, baga nadadamo talaga ito nira. So, ako na-inspire ako ito ira. Pag-stand han persecution, na-inspire ako ito ira. Even an mga preachers, like, hi Mabit, hi Mabit, it iya ito mga preaching, mga maaram ka gud na, "Oh, grabe, nag-spend time talaga ini." So, na-inspire ka liwat na mag-spend time liwat ako. Di ba? Mga best stories ito ngan an mga iba pa nga mga preachers, di ba? Grabe ito paniguro nira mag-spend time. So, asya ito, bugto. Bugto, you might be facing a test today. Maybe in your health, maybe in your relationship, your career, your finances, your studies, or your personal walk with Christ. Always remember, bugto, that you don't have to face your tests in your own strength. Just be your best, and God will bring His supernatural power to guarantee the outcome. Amen? Bugto, before kita mag-end, gusto ko hiya i-illustrate anay ha iyo. Sige. Unta magin successful. Pero bugto, kon diri ngani magin successful, magiging successful ito, amen. Oh, waray na second thought. Actually, bugto, amo ini test ha akon. Okay, Lord, idadayon ko pa ba ini? Papakita na la ada ko video. Pero bugto, di ba, it's just always, kuan, take the risk la, kumbaga. Anyway, pag diri ngani magin successful, di man ak niyo igja-judge. Di ba? Maman kanina, ginpinatawa ko man kamo. Ginkuan. Sige, balita, diri, bugto. Grabe na pagdinipend, ano. Sige. An akon need yana is, I want someone, a player. Hi Kuya Jesse Mar na la. Si Kuya Jesse Mar. Okay. Kuya Jesse Mar kay adi hiya. Grabe niya pagsiring. Sige. Kuya Jesse Mar. Hay, nahiguan ni Josh. Sige. So, ig-illustrate ko la iyo, bugto, kon paano naton igbi-beat an test by being your best. Kuya Jess, ready ka na? Are you ready to give your best? Sige. Interview ngay-an ini. Tapos, may-ada ako didi kuan. Ano? Ano kay, ginpapalit ko la kasi ini. Kuya Jess, maaram ka ini magbuo? Oo. Actually, ha life, asya kita ito danay. Di ba? An maaram la kita magsarang. Diri balitaw. Si Kuya Jess, diri hiya, ano, bay, an aton nabatian ba, diri hiya maaram kon paano magbuo. Actually, ayaw ni pagrubaa, ah. Kay diri la ako maaram magbuo. Actually, bugto, pumalit ako usa. Reserve la ini kay bangin magkamali. Magkamali pa ngani adi, waray na kita illustration. Okay, sige. So, adi na. Sige, ako na la an watchman. Actually, dapat may watchman ako, pero ako na la. Oh, sige. You know what, mga bugto, ano? Beating our test, it's like an Rubik's Cube. Di ba? You often have to temporarily twist, okay, an mga side away from looking complete just to get the whole cube into alignment. Di ba? Pero para ha iba nga nagkikita, it's look like, ano ito, masamok naman ito, di na ito makukumpleto, di ba? Pero in the same way, bugto, God's timing and ways might seem confusing at first, but the best response is total trust dida kan Lord, knowing He is arranging the big picture of our ultimate way. So, adi na. An test yana naton is to fix the Rubik's Cube. Okay? Asya iton test. Okay? Ngan an God's way naman is the instruction. Tatagan ko hi Kuya instruction. Okay? Yo. Akon ginkukulba. So, tatagan ko hi Kuya instruction. So, an kailangan ni Kuya Jessimar himuon, of course, an aton gin-discuss kanina, you need to obey the instruction. Di ba? You build obedience. You need to exercise discipline. So, kapag may mga times na na-overwhelm ka, ayaw pagsundan imo ego. Stick to the plan. Okay? Kay, di ba, sometimes, sugad kita, na-overwhelm kita. Feeling ko, didi ada. Di ba? Parang nakukuha kita. Tapos, oh, mali na. Diri balitaw. Oh, amo na iton. So, ayaw pagpadara nimo feeling. You stick to the plan. And Lastly, focus han imo ginhihimo. Okay, di ba? Sustain your focus hasta mabuo mo ito ya otro. Okay? Sustain your focus. Just don't mind us for a while. Yeah, okay? And trust the way on how to solve it. Okay? So, adi na an instruction. Okay? So, adi na niya instruction, ginhatag ko na instruction. Ready ka na? So, magwa-watch la ako imo. Okay? Sige. So, amo na ini bugto. Adi, nagfe-face na hiya han test. Kitaon naton kon mabi-beat niya an test. Oh, ginbabalhas na kami. Oh, pero bugto, pag diri ngani mag-succeed, ise-send ko an video ha iyo. Tapos palit kamo Rubik's Cube para mag-try-try kamo didto iyo balay. Okay? Sige. Ready na? Ready na ya? Oh, sige. Sige, game na hi Kuya Jess. Diri na, amo na adto hiya. Oh, parang, that's life. Tapos masasarangan naton, right? Magme-mess up, di ba? Okay. Yeah. Go! Ay, ka na ya. Usa na la naton life, usa. Okay, hinay, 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 hinay. Nawara, nawara. Okay, alay. Pero okay la ito, don't judge us. Carlos, kuha na niya di. Otro ha. May parang otro. Sige, sige. Ha? Hindi na, pero ayun na. Bugto, kon masaya kamo, mas masaya ako. You know what, mga bugto, ano? Yeah, salamat. Thank you, Kuya Jess. Sound. You know what, mga bugto, ano? Not all the time, maiintindihan mo an ways and plans ni Lord. But by being your best, you can definitely beat your test. Amen ba? Amen. You know what, mga bugto? An test ha iya is to fix the Rubik's Cube, di ba? An instruction was given to him. Ba? An iya la kailangan, mag-obey an instruction, nag-exercise an discipline, mag-stick hiya han plan nga ginhatag, diri mag-iba. So, an kanina an first, naiba kasi, actually, nakita ko nga iba niya nakuan. Pero, Nagpadayon na la kaguti, pero maaram ako na ba, di na mag-end. Kay ako, diri ko na liwat mababalik, bangin mas maruba. So ganito nangyayari. Siguro it was a blessing in disguise nga namalian first. To show us liwat na kapag naghihimo kita han mga butang outside han instruction ni Lord, mamamali talaga kita. Di ba? Mamamali talaga kita. So, na-solve na niya, praise God, bugto, ano? Praise God, Lord. Oh, you know what, mga bugto? Hi Kuya Jess was someone who knows nothing how to fix a Rubik's Cube. Han pagkadi niya, he knows nothing how to fix it. Di ba? Pero bugto, yana, ano, maaram na hiya. Paano man bugto, di ba? Gin-instruct hiya. Okay? Gin-instruct hiya and gin-let naton nga himuon ito niya. When solving a Rubik's Cube bugto, you often have, as yakan ko kanina, to temporarily twist a side away from looking complete just to get the whole cube into alignment. Makikita mo dani nga, ano, nasamok naman, kaya pa ba ito niya, di ba? Pero, sugad talaga ito bugto it life. Not all the time, maintindihan naton an ways ni Lord, but that is why you need to trust. Kasi bugto, kung naiintindihan naton tanan, what's the point, di ba? Diri man challenging mag-trust kung naiintindihan mo tanan, di ba? Pero that's why we need to trust kasi an mga sitwasyon na aton kinabuhi, diri naton naiintindihan. Bugto, kay ano man ito ni Kuya Jesse Mar nahimo? Because he did his best. Di ba? Gin-build niya, okay, an iya obedience han instruction. Nag-obey hiya han instruction, gin-exercise niya an discipline, nag-stick hiya han plano, gin-sustain niya an iya focus. Okay, nag-focus hiya. Kay na kasi nagsisiniring kamo, "Wow!" Ito na, iba na lugod an iya nabirik. Di ba? Pero an ikaduha, waray na kamo mag-wow-wow. Waray na. Di ba? Naka-focus hiya and nag-trust hiya nga ito nga pamaagi, mababalik adto nga cube. Nag-trust hiya hito nga way. And bugto, the same ito ha aton. Paano ka ba magiging best, bugto? You build your obedience, you exercise discipline, you sustain your focus, and you trust God's way. Amen, bugto? Ito nga pamaagi, magiging the best ka. Amen? We will be our best and we will beat our tests. Amen? Let's all stand, mga kabugtoan. Bugto, today, this morning, let us make use of this moment na dumaop kita dida kan Lord. Maybe, lately ha imo life, you feel like you are living in Joshua chapter 7. You feel defeated. Maybe nakahimo ka mali. Maybe may mga compromise ka nga nahimo. You tried to fight life's battles in your own power, and you feel crushed by the test you are facing. Think of the things, bugto, nga imo ginaagihan yana, imo ginaatubang, an imo mga test, an imo mga challenges, ano ba nga mga bagay, bugto, an nagpapabug-at han imo kinabuhi yana. Maybe, bugto, you are in that situation right now. Pero, bugto, this is a good news. Our God is the God of Joshua chapter 8. He is the God of the second chance. And He is not done with you yet. Let's come to the Lord right now, mga kabugtoan. So, kung may-ada didi ha aton, mga bugto, you were disobedient lately. You've been running away from God. And you want to surrender your life today to Jesus. Right where you are, bugto. Surrender your life dida kan Lord. Talk to the Lord. Talk to God about whatever that bothers you right now. Because God sees you. And God is willing to let you experience victory sa imo kinabuhi, just like everyone else. And for those who are facing heavy tests yana, if you are in the middle of a trial, maybe a finances man ito, emotional man, physical, and you feel like you need God's way, strategy, you need focus, you need strength to beat this test. Bugto, this is your moment to come to the Lord. Yes, God. Hallelujah, Jesus. Lord, we just wanna think of your goodness, O God, an mga kinabuhi. Gusto namon, Lord God, ma-realize, Lord God, yana nga mga kaorasan, Lord God, how much, Lord God, you care for us. Just like how you cared for the Israelites, Lord God, to win their battles, Lord. God, we came here today, O God. May mga iba-iba kami na gindadara, Lord. Not all of us, Lord God, maupay an adlaw or maupay an situation. But we are still thankful, Lord, because maupay ka. Even ourselves, Lord God, sometimes diri maupay. But we thank you, Lord, because kamaupay mo nga Ginoo ha amon. Lord, today, Lord God, we just wanna come to you, Lord. Because we want to be revived, Lord God. Lord, revive us from our disobedience. Revive us, Lord. Make us the best version of ourselves, Lord God. The version of ourselves that you want us to become, God. Jesus, hallelujah, Lord. Lord, touch the hearts of your people, Lord God, today. Hallelujah, Jesus. Pamatii kami, O God. We just wanna be changed, Lord. We just wanna be transformed by you, Father. The things you've done before in greater measure, you do again. There's no prison wall you can't break through, no mountain you can't move. All things are possible. There's no broken body you can raise, no soul that you can't save. All things are possible. Darkest night, you can light it up. You can light it up. Oh God of revival, let hope arise. Death is overcome. Oh, you've already won. Oh God of revival. awaken us, Lord. Lord, awaken your people, oh God. Jesus. Come awaken your people. Come awaken your city. Oh God of revival, pour it out, pour it out. Every stronghold will crumble. Oh, I hear the chains hit the ground. Oh God of revival, pour it out, pour it out. Come awaken your people. Come awaken your city. Oh God of revival, pour it out, pour it out. Every stronghold will crumble. Oh, I hear the chains hit the ground. Oh God of revival, pour it out. Come awaken your people. Come awaken your people. Come awaken your city. Oh God of revival, pour it out. Oh, every stronghold will crumble. Oh, I hear the chains hit the ground. Oh God of revival, pour it out, pour it out. The darkest night, you can light it up. Oh, you can light it up. Oh God, God of revival. The darkest night. Oh, you can light it up. You can light it up. Oh, God of revival. Let hope arise. Death is overcome. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Oh, God of revival. Oh. Oh God, Lord, continue to awaken us, Lord God, your people, oh God. Lord, thank you because your word says, Lord God, that it's all finished, Lord God. You have overcome it all, oh God. Lord Jesus, we surrender our battles to you, oh God, today. Lord, forgive us for the times we relied on our own strength or walked in disobedience, oh God. Lord, tikang yana, Lord, starting today, oh God, we choose to obey your word. We receive your discipline, oh God. We set our focus on you, Lord, and we trust your ways completely, oh God. Lord, tagi kami strength, Lord God, to give and be our best, knowing, Lord God, that the victory belongs to you alone, oh God. Lord, lift every heart, Lord, nga anhi yana. Break every chain of defeat, oh God, in Jesus' name. And let your peace, oh God, let victory, Lord God, fill this place today, oh God. Lord, damo nga salamat. Thank you for the words that we received from you, oh God. Thank you for the revelation, oh God. We will go home, Lord God, inspired, Lord God, and wants to be the best version of ourselves, Lord God. Thank you for reminding us, Lord, that it's not just a choice, Lord God, but it is our calling to always give and to always be our best, oh God. Because this way, Lord, definitely, Lord God, with your help, Lord, we will overcome, Lord God. We will beat the tests of life, Lord God. Tests that we face, Lord, an mga kinabuhi. Lord, we love you. We thank you, Lord God. Thank you for everything, Lord. We exalt your name. Come on, mga bugto, palakpakan naton ni Lord. He's so great. He's the best, the best God that we serve. Hallelujah. Amen. Remain standing. Today is our Holy Communion. The reason why we are doing this always Because Holy Communion is an ordinance of the church, an authoritative command. Jesus said, "Do this in remembrance of me." The Holy Communion is a sacred time of remembrance, thanksgiving, and reflection of what the Lord has done on the cross. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." In the same way, after supper, he took the cup, saying, "This cup is a new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. For whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes." Lord, as we come to you today before your table, we pause to reflect of the sacrifice that you have done on the cross 2,000 years ago. We thank you of your body who have been sacrificed on the cross. Shed your blood so that we may receive forgiveness. Lord, cleanse our hearts, quiet our mind, and draw us closer to you. Thank you, Lord. I request the usher to distribute the elements. Before we partake the elements, the bread symbolizes Christ's body, and the blood symbolizes Christ's blood that he shed on the cross of Calvary. It says here, "Therefore, whoever eats the bread or drinks of the cup of the Lord in an unworthy manner will be guilty of sinning against the body and blood of the Lord. A man ought to examine himself before he eats of the bread and drinks of the cup." Mga kabugtoan, to eat in an unworthy manner is to participate at the Lord's table with an indifferent spirit. Before we partake the elements, let's come first before the Lord today. It says, sir, a man ought to examine himself before he eats of the bread and drinks of the cup. Okay, come on, let's come before the Lord. Ask God's forgiveness. Kun ano man an mga nahimo mo nga mga kasalanan, pagkakamali, name it, ask God's forgiveness. Hallelujah, Lord. Once again, we continue to humble ourselves before you. We are not worthy to receive your body, your sacrifice on the cross, offering your body, the sacrifice and shedding your blood, Lord. But we thank you that you have given us the opportunity to come to you. We humble ourselves, Lord, realizing of what we have done wrong. We have committed many mistakes in our lives, Lord. We have sinned against you. And thank you for your promise in your word, that you have said in your word that if we confess our sins, you are faithful and just to forgive our sins and cleanse us from all our unrighteousness. Lord, here we are. Humihingi po kami ng kapatawaran ng aming mga kasalanan. Patawad po, Panginoon. Linisan mo ang aming puso, ang aming buhay, sa lahat ng mga kamalian na aming nagawa, Panginoon, sa iyong harapan. Lord, gawin mo kaming matuwid so that we can receive these elements worthy, Lord God, of our calling. Lord, as we receive the bread and the cup, Lord, we will receive this in remembrance of what you have done on the cross. You have offered your body as living sacrifice and shed your blood so that we may receive forgiveness. Your word declares that without shedding of blood, there can be no forgiveness. Lord, as we partake this element, we will receive this with a thankful heart. Mga kabugtoan, kaunon naton an tinapay. Ngan uminom kita tikang ha irimnan. Mga kabugtoan, it's the time to reflect on what the Lord has done for us. Pasalamatan naton hiya. In fact, we are now living in victory. Buhay kita ayon ha iyang plano. Hallelujah. Lord, we thank you. Once again, puri ka namon, gindayaw, Lord. Ikaw an Diyos, Ginoo, nga waray mag-iba. Tikang hadto ngada yana, Ginoo. Diyos ka la gihapon ha amon mga kinabuhi. Imo gin-offer an imo body as a reminder, Ginoo, of your great love for us, Ginoo. Even an imo blood, Lord, was shed on the cross, Lord, para magkamay-ada kami katalwasan. Lord, thank you for this victory. Thank you, Lord, for the forgiveness of our sins, Panginoon. Salamat po, Panginoon. And with this, Ginoo, nga nakarawat namon, we will continue to make your name known in all the world, Lord. Hallelujah. Susumatan namon hira, Panginoon, an imo pagkamaupay. Ikaw, Lord, ginhalad mo an imo kinabuhi para kami magkamay-ada katalwasan. Damo nga salamat, Ginoo. Damo nga salamat, Lord. Thank you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. The Lord bless you and keeps you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Praise God. We praise you, Lord, for this wonderful day. Bugto, let us end this service with a heart full of gratitude towards the Lord. And we have a message to carry with us this week for the battles that we're going to encounter. As it is written in 2 Chronicles chapter 20, "Do not be afraid, do not be discouraged by this mighty army, for the battle is not yours, but God's. You will not even need to fight. Just take your positions, then stand still and watch the Lord's victory. He is with you." Bugto, this is our message for this week. I know, damo an aton mga battles nga aatubangon, pero may-ada kita confident nga makakaya naton because we have this promise. Amen? Hallelujah. Praise to God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We just want to end this service, Lord God, with a heart nga nagadayaw ha imo, nagapasalamat ha imo because you have been so good to us. Lord God, your promise is true ha amon mga kinabuhi, Lord God. And we're not afraid of another battle. We're not afraid of another struggle, Lord God. We will tell to our problems, to our struggles, that we have a big, powerful God that we serve. Hallelujah. It is the song of our victory. Oh, Jesus, you are our victory, O God. Oh, we are surrounded by you. We are surrounded by you. This is how we fight our battles. We are ready to fight our battles. Oh. There's a table that you prepared for me in the presence of my enemies. It's your body and your blood you shed for me. This is how I fight my battles. And I believe you've overcome, and I will lift my song of praise for what you've done. This is how I fight my battle. This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. This is how, this is how I fight my battles. This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. This is how. Oh, he will sing your praises. have the assurance of victory to every battle because we have your presence, we have your word, oh God, we have your promise. But more than that, our prayer is that help us, Lord, to remain obedient to you, God, in every little thing, Lord, in your instruction, in your word to our leaders. Help us to remain obedient, to remain humble, to remain disciplined, Lord God, not just for one day, but every day of our lives, Jesus. To keep our focus on you and not to be distracted by the world, by our flesh, and by the works of the enemy in our lives, God. And help us also to keep trusting you even when we don't understand what's going on in our lives. Lord, thank you so much. It's not just all about the battle. It's all about our obedience and our faith in you. So God, this week we declare, we may not know, God, what will happen the next day and throughout the week. But we are sure, Lord God, that we have the authority that comes from you. We have your word in us, Jesus Christ. Lord, it would be possible, Lord God, that we will hear words from people around us that may hurt us. We may encounter different situations that will test us. But Lord, we pray that our hearts, our spirit will not be distracted, but will remain focused and remain connected to your presence, O Lord. Lord, thank you so much because we believe, Lord God, that you, the God that we serve, is a victorious God. And so we are, Father. And we will testify, Lord, not of what we've done, but of the things that we have witnessed you have done in our lives. Lord, so now we want to thank you. We want to thank you, Lord, for allowing us to experience different challenges. For through them, nakikit-an namon gaano ka ka-powerful. Thank you for the problem because nakikit-an namon, Lord, that you are greater than our problem. Thank you, Lord, han struggles because nakikit-an namon, Lord, that you are greater, you are powerful than our struggles. Thank you, Lord, han mga emptiness namon na-experience because na-witness namon that you are our provider. Thank you, Lord, han mga sickness nga amon na-experience because na-experience gihapon namon an healing nga tikang ha imo. And Lord, thank you na-experience namon, Lord God, an losses, an hopelessness, an pain. Because through them, we realize that only you can satisfy us, can fill every part of us. And because of that, Lord God, we've learned nga diri namon bilngon an kalipayan, an fulfillment ha iba nga butang. Not in relationship, not in wealth, not in titles and positions, but only in this relationship with you. What a privilege it is to know you, God. What a privilege it is, Lord, to be known by you. Hallelujah. God, bless your people, each and every one, young and old, rich and poor, the students and the workers, our parents. Lord God, bless us. Bless us with your presence. Bless us with your word, with understanding of your will and your word, oh God. And may we go out of this place, not just an ordinary person, but now a warrior. Lord God, we will carry your word with us wherever we go. And we want to tell the world of the message that will bring hope to them. God, help us be reminded again and again of our purpose, why we exist, and why we are saved, oh God. Lord, use us to be a light, to be a messenger to our families, to our loved ones, to our students, to our classmates, and even to the strangers. In these trying times, oh God, it is the church that should have to respond what's going on in our country, Lord God. It is the time that we need to rise up. We need to reach out the lost, the despised, the sinners. For you have come not to seek the righteous, but the sinners. So, Lord, thank you so much Next week, we will be coming here with someone with us. Someone who is lost, someone who is hopeless. And we will celebrate your goodness, Father. Lord, bless this day. All throughout the day, O God, we'll still have our post-encounter and SOL. Lord, we pray for wisdom and your guidance. And those who will be having their cell group, Lord God. Lord, we also pray that you will continue to bless those who are faithfully giving their tithes and offerings. Lord God, bless them, O God, a thousand folds. Protect their families and their loved ones, Lord God. We pray for promotion. And even, Lord, the students, Lord God, who are faithful in any ways, Lord God, nga ira pag-tithe sa imo in time, in giving their lives to you, Jesus Christ, Lord, bless them, Lord God. Lord, we also pray, Father, that you will continue to bless, Lord God, even, Lord, an mga waray magpakapadayon pag-eskwela, even the tricycle drivers, Lord God, the vendors, Lord, the farmers, the fishermen, Lord God, the laborers, the construction workers. Lord, let your face shine upon them, Father. Give them favor, Lord God. We pray for your protection. We pray nga waray mga accidents, waray mga krimen, Lord, nga mangyayari. We pray for the safety of everyone, Lord God. And Lord, in all of this, Father God, we just wanna worship you, bless you, and honor you. Come on, church. Ihatag naton kan Lord an best nga worship ngan palakpakan na, Lord. You deserve all the glory, oh God. You deserve all the praises and adoration. We love you, God. In Jesus' name, amen. Amen. Please be seated, mga bugto. For our weekly announcement, praise God, padayon po an aton mga activities. And you can follow our YouTube channel, our Facebook page po, to be updated, K Alpha page, and our midweek service, Fridays, and then Bible study with Pastor every Saturday. So, those who are new yana, no, an mga na-invite naton, palakpakan naton hira tanan. And mga new faces nga aton nakikit-an. Praise God. And those who are watching us online, thank you. So, we hope to see you ha physical, ano, nga service. And we hope gihapon nga may mas